So, da bin ich wieder. Ja. Der Silvan hat gemeint, er muss sie anrufen. Silvan ist übrigens. Oh! Jetzt ein Let's Player. Haha, ich mache gerade Werbung für ihn. Ich bin so ein guter Kollege, ich weiß. Ja. Ich sollte nicht gestikulieren, während ich zocke. Und, ja genau, ich muss meine Pizza ausliefern. Und ja, er macht Minecraft LPs. Oh mein Gott, schon wieder einer, der Minecraft LPs macht. So ein Idiot! Und Spaß. Nein. Also, manchmal ist er schon einer, aber naja. Und ja. Ich kann ja mal bei ihm vorbeischauen, wenn ihr gerade Lust habt. Oder so. Oder wenn ihr schon nichts zu tun habt. Oder wenn ihr gerade mal Brechreiz wollt. Nein, das ist jetzt mies gewesen. Naja. Okay. Ja, ich bin Krankenwagenfahrer. Und ja. Sein Channel ist auf meinem Channel verlinkt. Also, findet man ihn schon. Hello there. How's my favorite delivery boy? Und jetzt bin ich auf Offline, also kann mich niemand mehr stören, während ich euch da das Spiel zu Gemüte führe, wo sicher niemand gesehen und das ist mir scheißegal, weil es mir Spaß macht. Also eigentlich macht es mir keinen Spaß, einfach rumzulatschen und nichts zu finden, was ich sollte eigentlich machen. Ich rede schon wieder zu viel. Der habe ich schon beliefert. Mein Gott, wer muss ich denn noch beliefern? Ich kann mal wieder ins Flugzeug. Verdammt. Da bin ich schon gewesen. Ah, Moment mal. Da. So. Schön lande. Nicht zickeln. Lauf, Schlampe, lauf! Lauf, Forrest! Puh. Wo ist der? Hä? Da ist doch vorne noch so ein. Ah, da. So eine rote Frau gewesen, ja. Ah, fuck. So. Greetings, Valerie Stubbins. Pepper coming at ya. Just in time, Pepper. The pizza is a lifesaver. Hunger over. Finished. And that's why they call me Bill Ding. Building. Come on. Ich stehe noch ein bisschen vor der Your Pizza new rum. House is built, Pepper. You really should go and see it. I have seen it once. But okay. Du. Where's my house? Oh, it's over there. We're building buildings. Weißt du, ich komme auf solche Namen. It's my house. Yellow. Hey, Pepper, my good friend, you did such a fine job today. Yes, such a fine, fine, super fine job. Yes, sirree. Okay, so what do you want me to do now, Papa? Just the one more teeny, eeny, weeny pizza delivery job. I need you at the pizzeria, Pepper, okay? You got it, Papa, 'cause I'm the dude with the food and I'm on my way. That's my boy. So, das wäre mein Haus, aber da gehe ich nicht rein, weil dann kommt wieder so ein 2 Minuten, nein, also rein geht noch. Der Ladebildschirm ist dann klein, aber wenn ich wieder raus will, dann kommt es ungut. Ja, gehen wir zurück zum Papa, Briccolini. Bis da habe ich, also das kenne ich noch nicht. Ah, Pepper, you're here. That's a cool, as you say, because this a pizza's hot and it's got to go to the jail for the Brickster. Yow, hot, hot, hot. But not too hot. Only one chili. It's not Papa's Hotsy Totsy Supreme Hot Pizza times two that can melt most anything. No, this is cooler because it is for the Brickster, Pepper. So you be careful. I hear that one, Mama. He won't trick me again. Hey, don't forget to get paid now. And don't forget to smile so you'll get a tip. Of course. So. Jetzt muss ich noch wissen, wo ich durch muss. Ich nehme mal den Heli. Yeah, man, Helikopter. Kann es sein, dass ich da hin muss? Jail, ich meine, Jail. Ah, Moment, da, Jail. Lol. That was fast. Lol. Wow, today's square meal looks kind of round. Pass the pizza pronto, Pepper, and try saying that five times real fast. I hope it's a pepperoni pizza with extra keys. Hey, come on. That's funny. Extra keys? Huh. Yeah, it's funny, all right, but don't you try anything funny. Only one chili? Now that is funny. Not the ha ha kind of funny, but the gee, that's interesting kind of funny. Funny because? Because all I needed was one small chili for my patented Brickster Dragon Breath. I'm not following you, Brickster. You will in a minute. Watch this. A dash of jalapeno, a touch of anchovy, a little of this, a little of that, and voila! Step back and watch my dragon breath blow. Uh-oh. See you later, Brickolator. Hey! Wait! You didn't pay for your pizza! Lol. Ich mein, hallo, wohin will der schon auf dieser Insel gehen? What the? Well, who, what, where, and why? I don't know. The Brickster is ready for some tricks, sir. The Constructopedia is mine. All mine. Mine, I tell you. Mine. What the heck? This is terrible! Yikes and cripes! Oh, woe is me! Woe to all of us! It is a sad day today on Lego Island. Nah, I couldn't have written a better day. I now hereby summon the Bricksterbots of Ogle. Der Typ ist krank. LOL. Fail. Doppelfail. Fuck Gott ab. Das ist nur ein Fail-Roboter, Mann. Boing. Das ist echt interessant. Ja, sehr lustig. Und lass mich raten, wir müssen jetzt das ganze Zeug wieder zusammenbasteln. Die Roboter sind schon ein bisschen viel, Mann. Ladebildschirm! We need a fast-thinking, smart-acting, brave, clean and reverent hero to save the day. It's a me! Pepper, what are you doing? My best. That's all we can ask for, and here's what we need. 1. Find the pages that are now gone. 2. Rebuild the island. 3. Get ready, and 4. Go, man, go! Watch out for those Brickster bots. Also, bevor ich gehe, also bevor ich go, werde ich jetzt stoppen. Und ich sage, wir werden die Roboter fertig machen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Oder noch besser, ich speichere jetzt erstmal. Das ist beim letzten Mal. Save. So, also, bis zum nächsten Mal. Au revoir.